chaw chaw, a tuꞈ kanˇ paˆ cawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw, kanˇ paˆ cawˬ chaw, a tuꞈ kanˇ paˆ cawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon nawˬ kaꞈ teˇ kaˇ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve, teˇ nyi le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh kaˇ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ, kanˇ paˆ cawˬ chaw, a tuꞈ kanˇ paˆ cawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw, kanˇ paˆ cawˬ chaw, a tuꞈ kanˇ paˆ cawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ. K'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 183 htaꞈ k'awꞈ k'aˇ. 183. Ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh taˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ-e tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ daꞈ baꞈ 292 maˬ. K'a muiˬ liꞈ daꞈ baꞈ 292 maˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ yaˇ ehˉ Sunday School awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ Facebook hk'aw suh g'a k'oˆ keu mawˬ le, မင်္ဂလာပါ k'oˆ k'o le, maˇ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te ve, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ kaˬ lo k'ai leh bon lawˬ kuiˬ ca dawˇ maˇ pawˍ ca dawˇ maˇ g'a law k'o, bon yehˬ chi teˇ shiˍ le, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh bon hu lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo piˇ shiˍ gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui Shaˍ lonˉ bon neˬ taˉ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ geh laˬ ve Sheh meuˇ a ciˉ tuˬ laˇ le. Shaˍ laꞈ lonˉ bon neˬ taˉ miˇ ma leh yawˇ geh laˬ ve Sheh meuˇ le, bon jaˇ mehˍ le. Ha lehˬ a k'a teˇ geh bon g'a lawˬ ve, hk'e k'o hk'e leh awˬ kaˍ nu ve kaꞈ le, chi teˇ pawˆ hkuiˉ puiˍ laˬ ve law k'o kaꞈ ha lehˬ a k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw ve haꞈ caˉ daꞈ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma pfuhˇ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu g'aw ve hk'aˬ hk'e te g'aw k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ te ve liꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ haꞈ nyi guiˇ ve awˬ yanˇ sho baˬ ve aꞈ kehˉ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ g'aw tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le g'aw gaˇ g'aw ve law k'o hk'e leh ca yuˬ la leh ngaˬ geh liꞈ oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ keu tuˬ ve le. Nawˬ g'aw ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ keu tuˬ ve cawˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le laˬ law k'o, yaꞈ chi taˇ cawˬ kaˬ lo liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve hk'e le, cawˬ kaˬ lo hk'awꞈ nawˉ paˇ ve Sunday school yehˬ htaꞈ saˍ laꞈ ma hk'a dehꞈ gu heh leh maˍ piˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ law k'o kaꞈ, a hk'e le taˇ chehˇ baˬ tcuh le, taˇ g'uiˇ toˇ g'uiˇ tcuh cawˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ ca shiˍ keu piˇ-a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ leh liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon, leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ la ve oˇ hk'e te teˇ hk'ehꞈ cawˬ law k'o kaꞈ, yaˇ yehˉ a nyi haꞈ shaˉ ve, yaˇ yehˉ a maˍ ve Sunday school hpawˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve, nyi ma haꞈ beuˆ piˇ nawˬ piˇ awˬ g'aˇ piˇ le. Yaˇ yehˉ a g'a ga nyi laˇ tuˬ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma cawˬ la leh awˬ laˬ law k'o hk'e leh, hk'a dehꞈ na g'a leh te g'a tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ ca leh ngaˬ hui piˇ sheˍ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te leh hk'e leh yaˇ yehˉ a maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ te tcuh gaˇ ve le, nyi ma cawˬ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chi pa taw chi ve teˇ maˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a yehˇ leh yawˇ bon htaꞈ k'awꞈ g'a chiˇ mvuh pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Shiˍ laˇ tuˬ nyiˇ shehˆ law cawˬ ve yoˬ. A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ shiˍ k'ai hk'e le laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, 11 nyi taˍ leh, 13 nyi awˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceˇ cawˬ Liꞈ hpu henˇ ve, chi teˇ pawˆ law k'o 28 pawˆ teˇ pawˆ biˇ ve le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi bon lawˬ laˇ chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ chi ve htaꞈ taˇ law k'o, teˇ geh laˬ leh Liꞈ hpu henˇ la sheˍ le. Hk'e k'o, 11 nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ k'o ngaˬ hui loꞈ-e pawehˇ te tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ 4 naˍ riˍ taˍ leh 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui ลงทะเบียน te tuˬ naˉ, ลงทะเบียน ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui 100 baꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ le. 100 baꞈ hk'e k'o, nyiˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ nyi ve htaꞈ shehˆ poˍ awˬ hk'a dehꞈ caˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ shiˍ laˇ ve le. Hk'e te leh, shinˉ nyi shawˉ teˇ shiˉ awˬ yanˇ chi ve law k'o, ngaˬ hui geh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ mvuhˇ iˍ hpawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ lonˉ kanˉ g'awˆ paˍ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ naˉ. Chi pa taw, awˬ paˇ keu chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ na la gaˇ law k'o, laˬ sheˍ k'oˆ leh kuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le k'oˆ k'ai hk'e le ngaˬ hui neˉ hk'awꞈ paˉ law k'o, awˬ teˇ caˇ yehˬ teˇ nyi law k'o bon te hkehˉ te ve awˬ pon, yehˬ teˇ yehˬ taˆ taˆ yawˇ ve yawˇ cawˬ tcuh gaˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o, awˬ shaˉ hawˉ jaˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ shehˇ te ve chi pa taw leh, awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le a shu nyi ma cawˇ leh, bon kanˉ teˇ geh hu te gaˇ law k'o, ngaˬ hui yehˬ awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le te tuˬ ve naˉ, 300 baꞈ teh ve budget awˬ le. Chi pa taw a shu leh nyi ma cawˬ law k'o, ka tiꞈ hpu taˇ te leh taˇ laˇ hpehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui taˇ laˇ ve hk'a cawˇ maˇ la-oˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Neˉ k'awꞈ paˉ hpehꞈ g'a law k'o, neˉ k'awꞈ paˉ taˍ te gaˇ ve. Awˬ nu ve teˇ maˬ, aˉ nyi htaˇ caˉ daꞈ la ve ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ leh chaw kaꞈ bon lawˬ la chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve pa taw leh tawˆ la maˇ gaˬ a. Laˬ leh chaw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw awˬ ti teˇ bawehˇ ngaˬ leh a, nyi shehˆ nyi a ciˉ chehˇ tcuh laˇ k'o leh, โทรศัพท์ te peuˬ laˇ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ eˍ piˇ leh a, haˉ la hpehꞈ awˬ k'oˆ leh htu piˇ ve yoˬ. Awˬ ti kaꞈ ngaˬ leh a, te caˇ te dawˬ tuˬ bawehˇ kaꞈ piˇ naˉ, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la 3 naˍ riˍ hpaˆ hk'e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˬ ve chi a, laˬ maˇ gaˬ awˬ lawn. Yawˇ hui kaꞈ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ leh tawˆ la maˇ g'a-oˬ k'oˆ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu a ve chi a, กรรมการ awˬ hk'aˇ gu a shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'o, yawˇ hui gaˬ la maˇ g'a ve chaw teˇ moˍ a ngaˬ hui ข้าวกล่อง awˬ teˇ g'uiˬ te leh ca yuˬ k'oˍ piˇ tuˬ te chehˇ ve le. Aˉ nyi ngaˬ hui รองประธาน leh saˍ laꞈ biˇ liˍ 10 naˍ riˍ htaˇ, miˬ haˉ taˇ hkui 10 naˍ riˍ htaˇ, naˍ uˉ te daꞈ hk'aw k'oˆ laˇ ve, chi teˇ hkui chi a ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chi g'aˇ hpaˆ mvuhˇ venˇ hk'aw teˇ taw chehˇ ve law. Venˇ hk'aw a ciˉ awˬ hk'aw teˇ taw le. Hk'aˬ k'o yawˇ hui loˍ chehˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a le iˉ kaˆ laˬ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ pa taw leh nehˆ peuˬ ve naˉ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o nuˇ cuˇ g'uiˬ a ciˉ piˇ laˇ, a ciˉ yuˬ feu laˇ k'o leh oˇ hk'e shaˍ feu laˇ ve law. Chi pa taw leh, ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ ceh tiˉ law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh pa taw leh le, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o a ciˉ paoˉ piˇ, a shu nyi ma cawˬ leh Laˇ huˍ chawˇ Laˇ huˍ ga daꞈ gaˇ law k'o, ga daꞈ la piˇ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, bon lawˬ hpehˇ teˇ yanˇ htaˇ, a shu leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ ga piˇ gaˇ law k'o, ngaˬ awˬ to leh hpawˇ laˬ ngaˬ hui ca leh maꞈ hpu aꞈ shaˉ ma ngaˬ hui maˬ chaw kaꞈ chehˇ a laˇ teˇ hkui le. Hk'e k'o, a shu nyi ma cawˬ leh taˇ piˇ gaˇ law k'o kaꞈ, yehˬ miˉ hpaw laˇ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha k'oˆ, awˬ bon jaˇ le. Teˇ ceuˬ leuˉ a sheˍ law ce. Chi teˇ shiˉ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ Sunday school henˇ paˍ teˇ moˍ mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ htaˇ k'o, 6 nyi htaˇ le, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ htaˇ chaw gaˬ la piˇ ce le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ shiˍ leh awˬ baˬ hpawˇ ca henˇ tuˬ ve pa taw ce, chi htaꞈ pa taw mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ htaˇ 6 nyi htaˇ chaw gaˬ la piˇ ce le, yaˇ ehˉ teˇ moˍ. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 179 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ ve suhˍ shehˍ ve pa taw, ngaˬ hui K'awꞈ caˉ leh chaw awˬ moˍ lonˉ k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'aˉ meuˇ liꞈ teˇ maˬ teˇ geh g'aw tuˬ ve k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh g'aw le. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ. Co co taiˍ taiˍ te chehˇ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ lawˬ hpaˍ htaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˍ peuˬ ceˬ peuˬ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ hk'aˇ, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a hpaˍ hk'a ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve maˇ k'oˆ, chaꞈ cheˆ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e haꞈ shaˉ leh ga piˇ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ peuˬ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ leh awˬ hk'e, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh, chehˇ tcuh te tcuh laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hk'a hpaˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ aꞈ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le g'a te tuˬ, teˇ ceuˬ k'o hk'aˬ ve g'a te tuˬ, nyiˇ ceuˬ hk'aˬ ve g'a te tuˬ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ k'o hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui chi ve htaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, vehˬ k'ai jaw k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ tawˆ taˍ leh, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ ga laˇ leh nawˬ te tcuh laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ leh nawˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh te ve k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ na laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ Ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ cuˇ yuˬ law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw iˉ kaˆ htoꞈ ve yehˬ paˆ k'a paˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi te leh awˬ hk'e ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ve chi, a shu ca caˇ kuiˬ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a loˍ ve cuˇ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ leh, naˬ gawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh awˬ hk'e, chi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui puiˉ leh ceuˬ leh coˇ caˇ leh te g'a ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma chi hk'e taˍ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ yehˬ paˆ k'a paˆ iˉ kaˆ htoꞈ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ hpaˍ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh, hk'aˇ chehˇ kuiˬ chehˇ ve, hawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ taˍ tuˬ maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ mvuhˇ mvuhˇ g'a hpehꞈ la ve pa taw leh, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ, teˇ venˇ leh teˇ venˇ k'ai leh ca ga daꞈ tuˬ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ te maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve awˬ hk'e, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh awˬ hk'e, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ laˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la hpehꞈ chehˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ maˇ k'oˆ, meuˇ yaˇ maˇ k'oˆ, g'a kuiˬ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh awˬ ponˬ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh yeunˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ, g'a tuˬ g'a hkanˍ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, chi ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ sheˍ htaˇ, chi hk'e ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve cuˇ yiˍ k'awꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hkeuꞈ daꞈ ve hk'e awˬ bon nawˬ k'awꞈ na laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hk'a g'a hpaw gaˬ laˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Cehˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh awˬ hk'e meuˇ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ-aˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ bon te leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a ciˉ k'awꞈ ga piˇ sheˍ. Meuˇ hk'aw ca g'a chehˇ ve yoˬ law k'o, yaˇ liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ g'a te caˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ ga la ga piˇ sheˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ leh yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh nawˬ geh bon g'a ho lawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ gaˬ la yoˬ law k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ga piˇ ve htaꞈ pa taw gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gu k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon te leh a ciˉ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ ve k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ ve k'o teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ mehˍ, ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te htawˇ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'a shawˍ baˬ leh, nawˬ laꞈ hk'aw hk'a dehꞈ suhˍ shaw leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, g'aˆ mvuhˬ ma awˬ yehˇ yawˇ ve toꞈ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, chi ve awˬ hk'e nawˬ ga laˇ k'o ngaˬ hui awˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ ga laˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ te k'ai maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a ciˍ shiˍ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, g'a maˍ g'a hto laˇ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh ngaˬ hui g'a na paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ nawˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te puiˉ te hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Lawˬ ve hkawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ kaꞈ nu g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ g'aˇ va leh, mvuhˇ naw Awˬ pa laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Oˇ jaˇ a pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpu taˇ kaꞈ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ te leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ cheˆ maˇ g'a leh te maˇ g'a sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma teˇ maˬ le le awˬ hk'aw kaꞈ nyi htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'a leh teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 181 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 181 maˬ. Nyi ma pfuhˇ la tuˬ Yeˍsuˆ geh laˇ peuˬ laˇ. Yawˇ ehˉ awˬ suhˉ nawˬ g'a tcuh peuˬ laˇ. Saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 8. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 8. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh jeˬ daꞈ ceh daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw chehˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ tuˬ, maˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon chi hk'e te lawˬ leh chi hk'e te k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve law k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ, hpanˍ k'ai g'a tuˬ, mehˆ kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. Leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui lawˬ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hehꞈ hkehˉ ve hk'e le k'ai ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te htaˇ tawˇ yaw ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ haꞈ shu hpeh leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai law k'o ngaˬ haꞈ shu hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ yawˇ paˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, maˇ hpehꞈ le, taˇ k'ai-oˬ hk'e k'o, nawˬ chi hk'e ca te suh maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Neˇ haiˬ tawˆ k'ai-oˬ le, mehˆ kaꞈ sha taˇ awˬ tawˆ k'ai-oˬ. Nawˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'e te dawˇ ve mehˆ law, nawˬ chaw yaˇ hk'e te dawˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha hkaw aˬ maˇ piˇ k'o hpehꞈ la maˇ g'a. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve chi cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ lawˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve awˬ lawn hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ leh na g'a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la g'a ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon taˍ maˍ ve awˬ lawn le, bon maˍ ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ te leh, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 8 teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ g'a tuˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ le, ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ k'o Laˇ hoꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ le. Ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ shiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ nyi hpiˇ sheˍ laˇ kanˉ maˇ htaw law k'o hk'e leh, Laˇ hoꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˇ k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hoꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh a shu kaꞈ lehˉ chehˇ a laˇ law k'o hk'e leh a, peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Awˇ chi awˬ Laˇ hoꞈ law le. Awˇ chi awˬ Laˇ hoꞈ maˇ heˆ law k'oˆ ve chi awˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Laˇ hoꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, Laˇ hoꞈ naˆ ve veuꞈ k'aˇ tiˉ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Laˇ hoꞈ naˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Laˇ hoꞈ k'oˆ ve chi a teˇ hoꞈ le le ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ law k'o veuꞈ hpehꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ a laˇ leh shu geh chehˇ laˇ k'o peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ kuiˬ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu geh chehˇ a laˇ k'o, shu paˇ awˬ chehˇ a laˇ k'o, awˇ chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ law, awˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'oˆ leh a peu daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a k'oˆ ve, awˬ tehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ law k'o, ngai ngai ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ka naˉ uiˍ ve ngaˇ maˬ ka naˉ shehˆ haꞈ taˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui shu htaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ehˉ shehˆ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui, Laˇ hoꞈ ve chaw nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. ยากจนขัดสนใฝ่วิญญาณ le, co ha hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Co ha hpawˇ lo haˍ ve g'awˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ loˍ ve, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ co ha hpawˇ maˇ lawꞈ sheˍ, ngaˬ co ha hpawˇ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, ngaˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, a shu awˬ to jawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ hoꞈ ha. Oˇ, ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ hpehꞈ oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ loˍ le. Ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ ngaˬ hpehꞈ oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw ga laˇ tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o, nawˬ suhˆ hteh teˇ hteh nawˬ taˆ g'aˇ ve law k'o hk'e leh, shu htaꞈ g'a taˆ k'o nawˬ k'oˆ tuˬ ve nawˬ maˇ loˍ. Shu g'a ga taˆ laˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˆ maˇ g'aˇ ve suhˆ hteh, nawˬ taˆ maˇ g'aˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ gaˬ law k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw le, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yaˇ, nawˬ mawˬ ve chaw htaꞈ chaw teˇ paˉ g'a chiˇ a laˇ oˬ le. Miˇ ma meh htaꞈ oˬ mehˆ k'o yaˇ k'o yaˇ oˬ le, chaw paˉ g'a chiˇ a laˇ, a pa chiˇ maˇ g'a leh, neꞈ chiˇ maˇ g'a, taˆ maˇ g'a leh k'o, nawˬ ga maˇ g'a, nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ gaˬ law k'o, shu ga laˇ tuˬ a loˍ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui awˬ co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ loˍ ve, Awˬ ha hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, Awˬ ha hpu-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, Awˬ ha hpu-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh gaˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve ce. Chi ve htaꞈ mawˬ a laˇ law k'o, G'uiˬsha g'aˇ va ve, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve, Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ca ve, chi hk'e le ve tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ chehˇ-aw laˇ? Co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ laˇ? Cawˬ chehˇ-aw laˇ? Loˍ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh maˇ loˍ laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e ce te k'ai chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh-aw laˇ? Nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ law k'o hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ aꞈ loˍ ve k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e co ha awˬ hk'aw chi hk'e te loˍ leh taˇ heꞈ cawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, oˇ, naˬ leh dawˇ haˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, hpu maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Cawˬ kaˬ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi, awˬ hoꞈ ha Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yehˬ k'a cawˬ law k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ yehˬ shehˍ ma ve nyi ma haꞈ na g'a ve, yehˬ shehˍ ma chi awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ve nyi ma haꞈ na g'a ve, yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpiˆ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beuꞈ daꞈ tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo deˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh i ve k'o, awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma haꞈ na g'a ve htaꞈ pa taw leh le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma haꞈ maˇ na g'a leh, a shu yawˇ dawˇ haˍ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o hk'e leh, yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw hk'a caweh caweh pa haˉ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve hk'aˬ hk'e le ve na g'a ve le. G'uiˬsha ve nyi ma hk'aˬ hk'e na g'a ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ htaˇ nyi ma naˬ jaˇ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ htaˇ nyi ma naˬ jaˇ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, A pa-oˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ nyi gaˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ mawˬ gaˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ pui daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve, na g'a ve oˇ ve htaꞈ ma le, venˇbaˆ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, Oˇ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ te ve, chi ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ te cawˇ ve law, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ te cawˇ law k'oˆ ve taˇ heꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve ceˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi ma maˇ sha law, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shu awˬ lawn hk'aiˉ ve chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu ve mehˆ hk'aw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beˆ tawˆ a te law k'o, a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo ve toˉ laꞈ lonˉ g'awˬ baˬ sheˍ k'oˆ ve le. Nawˬ hk'a dehꞈ nyi cehˬ mawˬ cehˬ leh hk'a dehꞈ beˆ g'a tuˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hteˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ, shu awˬ lawn taˇ hk'aiˉ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chaw yaˇ-oˬ le. Nawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ peuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ shu htaꞈ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e leh taˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e chi hk'e le ve gaˬ laˇ k'o, a lo dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ le, nyi ma sha jaˇ mehˍ, teˇ nyi nyi k'oˆ daꞈ kaꞈ peuˬ maˇ jehˇ g'a g'a k'ai ve le. Ha lehˬ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ sha jaˇ. Hto hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o kaꞈ g'awˬ k'oˆ k'ai g'awˬ k'oˆ la k'o, leh meuˇ k'o hk'e leh, shu htaꞈ hpiˆ daꞈ e ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ shu awˬ lawn hk'aiˉ ve, shu maˇ dawˇ, shu maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, shu maˇ dawˇ cawˇ ve ceuˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve venˇbaˆ, chi hk'e le ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh venˇbaˆ, chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve nyi ma haꞈ na g'a ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ la, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha nyi ma naˬ ve, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ ca leh maˇ g'aꞈ te law k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te g'a yaw puiˉ law k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, oˇ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a te law mehˍ. Chi G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui veuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e le te laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, ka naˆ ehˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpaw vaꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ a ve, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve, a shaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ-oˬ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw chi hk'e le ve chi hk'e leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve chaw chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to heuˆ gaˇ hpehꞈ la ve aꞈ kehˉ a yiˇ te ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw heuˆ gaˇ g'a ve hpfuhˇ ve aꞈ kehˉ a yiˇ te ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ law k'o dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ k'oˆ law k'o awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ k'oˆ law awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Ngaˬ hui ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ yaꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi ve G'uiˬsha ve chaw, yaꞈ nyi chi ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, yaꞈ nyi chi ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve chi a yiˇ te ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ g'a ve chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e le maˇ cawˬ g'a. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, ngaˬ ha lehˬ a leh a, ngaˬ dawˇ cawˇ a leh a, ngaˬ te gaˇ a leh a k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o hk'e leh nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ maˇ g'a le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ, ngaˬ chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ le. Chi ngaˬ chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ chi hk'e te k'o hk'e leh ngaˬ oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ k'o ngaˬ maˇ te. G'uiˬsha ve chaw k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ teh taˍ shaˍ, ngaˬ oˇ hk'e maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh, yaꞈ piˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, chi ve chi G'uiˬsha ve kanˉ, chi ve chi G'uiˬsha ve chaw tehꞈ na g'a leh, yeunˇ hkanˍ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai law k'o, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te ve shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ meuꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ meuꞈ ve k'oˆ chi hk'e k'oˆ gaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ a tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a tcuh gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ a tcuh gaˇ ve, nyi ma chi hk'e cawˬ ve chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ cawˇ ve, chi hk'e le cawˬ ve law k'o hk'e leh, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo mawˬ la ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ maˇ chehˇ ve maˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ k'o ngaˬ hui chi hk'e te gaˇ leh k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ la ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai ve maˇ shiˍ, G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ a sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve le. Chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ jawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ ve chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve leh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ hteꞈ nuˇ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ hteꞈ pa la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Chi ve ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ le cawˬ la tcuh gaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve laˇ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ law, chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ tehˆ daꞈ g'a tuˬ, pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma chi hk'e le cawˬ ve chi hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve nyi ma k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, shu pehˬ a laˇ htaˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ mehˍ le. Maˇ g'a kaꞈ, maˇ g'a kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'a leh k'awꞈ piˇ k'o k'awꞈ g'aw ve maˇ heˆ, teh baˬ ve le aˉ hk'aw. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chi g'aw piˇ te leh shu te tawˆ la laˇ ve le. Teh a piˇ te leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve le. Hpu k'oˆ ve chi yehˇ tuˬ te a ve k'o, g'awˆ hpoˆ tuˬ te a ve maˇ heˆ. Hpu chi yehˇ tuˬ te a ve chi nawˬ g'awˆ hpoˆ a laˇ k'o pa haˉ cawˬ la ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw tuˬ le, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu yoˬ leh, aˉ hk'aw teh-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Teh-a tuˬ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ hoꞈ ha, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve cawˇ caˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve chi hk'e cawˬ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw le, ha k'aˉ puiˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh maˇ ha k'aˉ nyi ma hk'aw k'o dawˆ pehˍ gaˇ ve, nyi ma hk'aw k'o luˬ suh sheˆ suh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hoꞈ ha awˬ htaꞈ te ve k'o, hk'aˬ naˉ naˍ le tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ chi hk'e le ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh daꞈ piˇ gaˇ ve shu htaꞈ le, ga piˇ gaˇ ve shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw awˬ vuiˬ chi hk'e hk'a dehꞈ cawˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shu mawˬ tuˬ awˬ pon, shu nyi sha tuˬ awˬ pon, shu chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh ha k'aˉ ve maˇ heˆ. Ha k'aˉ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw ngaˬ hui ha k'aˉ ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a suhˆ ceˇ ha iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ kaꞈ te le le. Teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Iˉ kaˆ htoꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'a ehˉ kuiˬ k'oˆ lo hawˇ e teˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'o, tawˆ la ve le. Caꞈ hk'eun lonˉ g'awˬ hu laˇ leh jeꞈ nehˆ k'ehˉ baˬ ve g'aˆ baˬ piˇ ve, caˇ tuˬ yoˬ laˇ leh pehˬ caˍ ve, oˇ nawˬ hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ, yaꞈ k'aw paˆ tsuhˇ leh k'ai maˇ gaˬ ve awˬ ti a shu caˇ tuˬ yuˬ k'oˍ la ve, caꞈ hk'a yuˬ k'oˍ la ve, iˉ kaˆ yuˬ k'oˍ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Taˆ kaꞈ maˇ g'aˇ ce. Caꞈ hk'a piˇ laˇ ve hk'awꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ caˇ kaꞈ maˇ puiˬ hehˉ ce. Hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ k'o k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ mehˍ k'oˆ ve chi hk'e chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ-eˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ-eˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ hkui k'oˆ lo hawˇ e ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve hk'e yoˬ le. Naˇ naˇ kaꞈ maˇ te mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ ve yehˬ iˉ kaˆ maˇ nehˆ leh iˉ kaˆ maˇ htoꞈ leh k'oˆ ve chaw, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ha k'aˉ puiˉ ve le. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ chi k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shu g'uˇ suhˉ tawˆ la cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shu g'uˇ suhˉ tu la cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ha k'aˉ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te gaˇ tuˬ le k'oˆ leh, k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh tawˆ la cawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o, po htoˇ taˆ caˍ ve le. Caꞈ poˍ te leh taˆ caˍ ve, oˇ ve caꞈ hk'eun yuˬ leh mehˆ hk'o yuˬ leh, yaꞈ k'aw k'ehˉ baˬ ve, yaꞈ k'aw yaˆ baˬ piˇ ve te toˇ g'a tuˬ te ve, a lo lo te jaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, shu aꞈ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Cehˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la mawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ha k'aˉ ve, ga gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh leh ga piˇ gaˇ ve chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ. Ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ a htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ g'a k'o hk'e leh, nawˬ htaꞈ ciˉ mawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˬ, chaw yaˇ ngaˬ mawˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ mawˬ k'oˆ leh suh ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ pa taw, oˇ haˉ pui kaꞈ awˬ ca vaꞈ a taꞈ. Ngaˬ nawˬ geh g'uˇ suhˍ hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ laꞈ sheh tawˍ a laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ laꞈ sheh yuˬ hk'awꞈ laˇ htaˇ ngaˬ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ ceh nawˬ g'a mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ. G'uiˬsha mawˬ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mawˬ k'o chaw yaˇ awˬ suh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e te hpu kehˬ g'a tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ ve awˬ to taˍ uiˍ taˍ mvuh leh peuˇ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ ve chaw hk'e te shawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te g'a jaˇ-oˬ ve chaw hk'e shawˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve yawˇ cheuˬ-oˬ tehꞈ shawˍ leh shu aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve Hpaˍriˍsehˇ le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve hpehꞈ maˇ g'a. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la maˇ g'a. venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui gaˬ la loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui awˬ to ponˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw hpu la kehˬ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ daꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ maˇ heˆ law k'o, chaw yaˇ htaꞈ nyi ma hk'aw lo hpu la kehˬ la tcuh maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve law k'o hk'aˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la peuˬ ve chaw yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hpu la kehˬ la peuˬ ve chaw chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve le. Chaw yaˇ chi G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ tcuh g'a ve. Ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hk'e le hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ e nyi ma sha ve k'o, yaˇ chi ve teˇ g'aˇ le hk'aˇ neˇ yaˇ shuˍ ve law ma k'o ha lehˬ ve le k'ehˉ oˇ meuˇ a ve. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa le, ngaˬ yaˇ paˍ chi ngaˬ shuˍ ve law ma le. Ngaˬ hk'e le law ma ca te laˇ kaꞈ, taˇ heꞈ ca k'oˆ laˇ kaꞈ, hkui naw laꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, mehˆ feuˉ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, ngaˬ shuˍ ve law k'oˆ ma ngaˬ yaˇ k'o k'awꞈ nyi ma sha ve te ve le ha lehˬ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ hk'e le chi hk'e le ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Chi hk'e te tawˆ la leh nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la law k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te shuˍ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ leh miˬguiˬ teˇ peˆ k'awꞈ te tawˆ a laˇ. G'uiˬsha hk'e le jeꞈ k'ehˉ leh chaw yaˇ k'awꞈ hpanˍ laˇ. Te maˇ g'a. G'uiˬsha shuˍ gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ k'o, G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ. G'uiˬsha chi venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la gaˇ ve awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ taˇ neˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ paˇ taˇ chehˇ tcuh. Venˇbaˆ ngaˬ hui taˇ uˉ peunˍ tcuh. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw lehˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ venˇbaˆ ngaˬ hui chaꞈ naˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui chaꞈ naˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la leh, ngaˬ hui lehˬ nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw, hpu ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca k'oˆ daꞈ law k'o hk'e leh, nawˬ miˇ ma haꞈ ve k'oˆ ve nawˬ miˇ ma mawˬ leh, haꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ le, oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, hkui sheh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve laꞈ sheh hkui sheh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve awˬ to hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, haꞈ ve k'oˆ ve naˍ paw hk'aˬ hk'e cawˬ mawˬ le. Shiˍ laˇ, mawˬ jaw laˇ nawˬ. Maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o nawˬ a shiˍ laˇ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o nawˬ a shiˍ laˇ. Haꞈ ve oˇ ve chi nawˬ a g'a laˇ, g'a ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'e le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ dawˇ cawˇ, hteˇ ve cawˇ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ shu mawˬ la g'a ve, chaw kaˬ lo tawˆ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve. Ngaˬ huiˉ maˇ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la g'a tuˬ chi, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la peuˬ ve chaw, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ve nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ leh te ve, shu kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la tuˬ te ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'o, saˍ laꞈ ceh maˇ heˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ceh maˇ heˆ, liꞈ hpu henˇ paˍ ceh maˇ heˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve chaw oˇ ve ceh k'oˆ mehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve ca te k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve chi ngaˬ hui te ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'aw leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Kaˉ naˆ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Venˇbaˆ te chehˇ ve mawˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, chi hk'e le ve awˬ k'oˆ leh teˇ geh chehˇ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ kehˬ ve chaw leh maˇ daꞈ kehˬ ve chi awˬ hk'e leh teˇ geh yuˬ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ k'oˆ ve te tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ leh haꞈ shaˉ tuˬ meh. Venˇbaˆ k'oˆ k'o venˇbaˆ maˇ haꞈ ve awˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw maˍ leh chi hk'e le k'oˆ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw fawˆ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chi hk'e le te ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha gu teh piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ htaꞈ peu daꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu htaꞈ peu daꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve hk'aˇ suh g'a leh awˬ ceuˬ chi ve hk'aw chehˇ g'a leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon chi ngaˬ hui g'a-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve, g'a suh ve, g'a naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve a poˍ g'a tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ la ve yoˬ. Venˇbaˆ haꞈ poˍ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ laꞈ ka hk'oˆ lo sheˆ yaꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ponˬ ve hpehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, gaˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ chi awˬ hk'aw lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chehˇ ma. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ la hpehˇ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le pawehˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a ponˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ le. Hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le, yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ leh, hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 353 htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. hkanˇ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.